Sekarang sebelum kita apa ini? Kita masak saja. Satu ini. Berapa ini? Dua. Ini setengah. Satu. Satu. Baik, berarti masukin banyak. Enggak apa-apa. Nanti kita ambil. Terus kita kasih aja. Kasih aja. Banyak ini aja. Kasih. Tambah aja. Setelah itu. Oke. Sudah beberapa apinya, tinggal nunggu matang. Nunggu lagi masak. Semangat, semangat. Biar cepat matang. Ah, tadi matang guys. Kita makan. Pas nih. Tadi